Hello guys, nabon uvin, jingkah pa tah hi, jingkah matah in lai. Insah in hang koima kitho lou lai hin na. Oh. Tu jingkah hi. Kaloinu vetsah in ache diu hintin. Thupi behseh jong sei pon jan ha. Ka imut hon lou ahitan na. Akho si a, ati peh jeng. Nen vetsah nge khat le. Tua hi kachate kaga got doh hon a. Chapa. Hei, Thanilal. Nanu chu damlou chu me. Nang ita navoh got lai lai ji le. Nang mi chu bol ji ni. Um ta bai, um ta lai chan. Sum ga kichai. Tua hi jingkah langa hung ol deu. Pung ijat lah tah na kipat na chu? Pung 12. Pung 12 lah chu na. Pung 12 lah chu. Ana kinuh nuh jeng in tin, ati na peh. Ahi masang a chu jan hi lang a chu dammo ahitan. Tun lha, tujan chu hung khoh se dih se in ko ko ba cha chu ka kitho in tin. Lou ka holpi na. Lou ka holpi a ka neh sa a. Ai, jan khovah kei tabang a chu kap kit hin na. Ati la peh ye. Ka lu ka ki-at de hi, pipi ti to as. Tuisa ka om a, alu chunga ka de sa to na. Puna. Pipi sa ka bol to hei ha. Ti imu ta lou ayo. To mata a kitho kit. To hi adam theng lou jin a hi ka vetsah de ma hi. Ama hi ipi ham. Ai khat. Ga kisei jeng le, athinei jong kisuh ji lou hin na. Thi anei thei ji lou hin tin, ajeh na hi. Tuna hi ka vetsah diu, achutah le tua hi buhsi khusi pen nong hi ipi ti dan ham adam theng. Adam theng thei lou jeh na chu i vetsah diu hin tin. Ka chate jong ai el kha jeng hin na. Kila tua hin khatvei ka va tot ba o. Nan vetsah ni a. Tua hi an ka pi got hin na. An tua hi va tot an kan pi hon te ka chi masang hon na. Ka loinu hi lel le ong le va tot an kan pi hon te ajeh chu. Eti hi kikit jeng hin nai. Chi, ipi ta. Bugop. Bugop, bugop. Ka thah hon. Bugop a thah hon a, tua hi pen se chi, an to na hal. An jong hi tuni hi la, kila kit lou le. Hai ta. Jing le la, mo hi dammo se su to ipi ti dam ke lou. Na tonga ka chi doh kit ding hin te hi. Dalha thei diu ha, dalha thei lou diu ham ke. Kim nei thoi tujan tisat chu ka dep pa tham chu. Apuma am jeng chu na. Ka mo odon hai ta. Chugu ve tong o. Nung da so. Chuga ave ba wa nga lel thei dan dan ho. Ve ve. Alu alu thol e nang ata sa thol. Kong de chu, kong de chu, kong de chu, kong pi do chu na. Nom ta. Tua hi an kan pi do ta. Hung hi ta bai nang. Nang nom ta lai chun. Tua hi ka loinu in tuipi. Ka phone ipi ti bai chang chang a hung lek jin tin na. Chai di phone hoi mo thei behseh ni phone choi choi jong hi. Achong hi tyre, ka tyre lui khat ka nei a, ka at kia. Ai ta ke, kimo jen ngam hin. Chita te bai. Chita nei lal hi, jan ha khat, vatot khat na tia oi lai ta. Ka la chet le vatot khat kilha su di chet. Ni vei chu ti a po po le chun thi ri. Chi ji na hi ma hi. Lut no kilut sa nom lou ta. Ok, tua hin, pi le. Ana va phei tau tin na. Loinu ni vetsah u tin. Hei ha. Kivetsah si di te ka hi ti de du ve ka gari thao. Kichai kit tua hi ko sot kit no. Ka thanei lou to he. Ha. Nana chigang ta. Chigang o. Chigang ta ba. Jingkah ai sa hi gari tam nai lou a. Ke ngai chiang la nom deu na. Tau di sian. Nom lou pi che. Ka gon dan cha. Jan khat bou se kidam mo. Lai a khu. Lai a khu na. Quarter a khu thao thun na ma la kan thun ta. Tua hin ka lhung tauvin, Eimi Pharmacy akiti in, pharmacy to mi avetkop paipai ahi in, chutah le, ga ve leu chun Accelerate Maichet hin na, Tuibong. Sahlang hu, Lamka lang ahi tan, tua hi ka loinu le ka ji ka chate lut nu ahi tan. Athim ve. Ka chapa to ka loinu. E tha hon kit na. Um dan hilang hi toilet dan. Toilet. Achi gari kikoi na di. Ngai ni. Eti ki yang yo. Hiti kihi jeng. Khat in e an che kit, khat kiphin ding na. Video hung kikap ji vang ahi. Nom ji lou ahi bou e. Hinkho hi. Nom le nom hile, eima kibol hin tin, jeh a chu. MLC, thil LC kiti hi manage ngai na, manage them ngai ti na hitai. Sei di um lou. A result chu in lam phat le, ana sei tau te na. Tua hi na kana chi thei diu hin tin. Ka boi behseh uvin in lam phat le. Hiti dinmun a um ham na. Ti chu ana ngai hau te. In ka lhung na na ve. Watermelon 100 man kan la hon ka du che tia. Chule, achan na. Achan hi 500 man ka la hon, 500 man ka cho hon. Chule, tunia, ka loinu lou. Lou, di kan cho hon pen chu ahi in. Chua sese, doctor nu chun an pi. Ijat lut na ma? 1160. 1160. As, na sam mo mo ka den. Sum vang chu tui lon a lon jeng ji a. Na phat dom ta. Ma ahi. Lou. Lou kine nai lou. Doctor nu chun ipi ti ti ati ati a. Lou achang te hi khu ni thum hin nen lang ni thum a chu na phat lou ahile. Na hung di test bol le tia. Oh, test bol kit ding na. Chuti le chun, ei chi kit di ti na chu la. Ka phat na le chi lou. Ai mai pi ti ati yo. Na phat na le na. Typhoid Hiche teni hi na, achang teni hi na. Nane a, ni thum a na phat na, i phat na le i chi lou ding na. Lou sese hi, lou in pi sese hi, abon a kichai phat le chi ding. Typhoid ding a ginmo chu na. Jan hi a pat a kiboi cheng. Atua hi, jingkah langa hung ol dom phat na chu ka chi hon hin. A ol deu vang a hi. Sun la chu video vang chu kan kap ta hin. Ka luchang na kit na tin na, ka lut masang deu na. Keiho hi nat ka thoh hat man vai. Ka loinu hi a thoh hat man a hi, kei hedoh, na hedoh lou mai thei hin na. Tujan chu ati pumpi a sai jeng kei ka lungdong na. Bol thei thei chan ka bol in tin lou ka hol le le kit jan a. Ai ta chu kimu talou ta hi a. Ham mong ka ham ngap talou, ka lip mong ka lip doh thei lou ai tan na. Ipi kisei le. Dam ai dam phot leu pha jeng in. Dammo vei sen hung ji phat le koi ding in a nom ji hin na. Tong hi. Ai chu tujan hi ka um dia jing la hun. Na tonga ka potdoh kit ta na, hapta khat lang khong um kit ding. Ka dalhah thei diu ham, ka dalhah thei lou diu ham chong hi kisei thei lou. Ahivanga chu la sum i hol kit lou le, nai toh kit lou le. Mabana neh le chah hoilai kilah ham ti chu um kit hen tin na insung khat. Alou thei lou hi ji kit jeh na chu la pai um lou. Potdoh tete chu la ngai kit ding hin. Sum la dammo, chate damlou le, ajinu hung damlou le. Sum jouse la kichai tultul ji. Kei hi hahsat, mi koma ka genthei ka hahsat ga ti jong hi ipi ti sei ding ham. Pathen lungsetna khut le keng kinei a, damtah a, i um phot na hile, i toh thei chan a toh ding na. Koima ki en lou ding. Ti hi kei tupi pen jeh na hi ga ve leu chun ka video ho nui na ngen na. Kipa na ngen. Dammo kisa na ka serious behseh lou ke. Ka chuti momo hin na ke. Ajeh na mi hin nom na sai ti ji uvin. Ahivanga chu asung lang hi la mihem chu. Seima vanga chu asung lang nga hi ahahsa genthei jong ki um soh kei hin na. Ahijongle chun ka seima banga chu. Pathen in khut le keng peh a, damsel a i koi lai seh a chu toh ding ma hin na. Toh kita toh ding. Toh kita toh ding. Kom khat sei le. Na toh phat le, alel thei lou bangin kigel in na tong in ti tabang ho tho jeng ngai hin na. Piang boy. Ok, pi le, chichan chu video in siam thei hin tin. Ka loinu hi, tua hi lou hin nen tin, an ne ne le. Hung vam phat mai le, hung dam in tin, hung dam tete hin na, ta be na. Henge, pi le. Sei diam he. Next video in kimuto kit tau te na. Bye. Bye bye. Bye bye, beta. Bye bye.